Hello guys, welcome back to my channel again. Ami chuli khan bi pura messy hoina ase. Etia para gosol kurina eku bi dali nai, hair oil khan eku bi dali nai. Acha, ami kiba ekta kobole karne ahia la ase, etu content banai la ase. Ami la phone tu ajikali bia hoina ase, etu ami la didi la phone para banai ase. Camera bi bishi bia quality hoina ase ami la phone te tu. To ami like 3-4 months tu ini ami aram kuribo lagi jaise ami la content khan tu na. To apni khan ami ke naporibi hoilebi ami ke support kuri thakibi. Aro wapas ahibo ami, kotha bi kobole bi eku bi nai hoise he. Ami la camera quality khan enika hoina ase, bishi bia hoina ase na, bishi bia ase. Aro back camera te dalibo koile bi enka hoina ase de. To ami phone parikta tu joldi kinibole try kuribo. Etu piche te ami wapas ahibo. Aro aise koile content bhal bhal banai na post kuribo. To apni khan bi ami ke napori na rukhi thaki ami ke, ami wapas ahibo. To tate para sob manu bi aro log pabo. Mon dina humai ase. Sabi. Tinta, tinta ase. Ami Piphema te ase, didi la mota la ghor te. Piphema te ase dei etu. Sabi, Piphema te. And thank you so much. Ami ke 3K tak punchai dise. Etia nearly 4K punchibole ase. Bishi deri nohoi kide punchi jabo. To hope bi kuri ase apni khan support kuribo koina na. Kota la bacha khan bi dikhai dibo de. Ase to. Yate. Sai na eman cute na. Sai na we. Aya, eman cute. Focus, focus nakoro. Ya, ya, ya. Mami nui do mi apni ala. Oh, tate humai ase. Mami, mami, she. Nyai. Oh, tai la suku tu. Sabi, itu tai la suku tu na. Bili pra inga scratch kuri disu, itu karne ase. Hey, hey. Aro sabi na we. Piphema tu na hodai enika foggy foggy thaki de. Hosa bi koi ase. Sunlight koi tu nai hi nai. Piphema manu khan hi jani thakibo. Hoile weather tu ekdum first class. Like over thanda bi nohoi, over ki kobo, gorom bi nohoi, enika ase de. Bhal ase. Sabi. Modoram bi. Sabi na we. Aiyo. Eman bhal na. Opor te highway hoise. Etu ghas khan pra bon kuri di karne ase. Direct ghas pani jabo na. Etu ase. To koi nisna ami aro phone pai piche te ami wapas ahibo. To apni khan bi rukhi thakibi, ami ke support kuri thakibi. Till then, see ya. Bye bye.